ណមោតស្សភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈណមោតស្សភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈណមោតស្សភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈទូលព្រះបង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរព សូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីទាំងពីរគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីព្រះសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រមទាំងសម្តេចគ្រប់ព្រះអង្គសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះមេគុណរាជធានីភ្នំពេញព្រមទាំងប្រការណាប្រគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរដល់ សម្តេចទ្រង់អាចឧត្តមអ្នកឧកញ៉ាលោកជំទាវលោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានទាំងអស់តាមរយៈការផ្សាយរបស់វិទ្យុបយ័ននៅក្នុងថ្ងៃនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពសូមរាជានុញ្ញាតអនុញ្ញាតដើម្បីលើកឡើងនៅព្រះធម៌មកសម្ដែងចែកជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទ ព្រះធម៌ដែលនឹងត្រូវលើកឡើងមកសម្ដែងក្នុងទីនេះតាមបែបព្រះពុទ្ធសាសនាគឺសម្ដែងអំពីមនុស្សព្រោះថានៅក្នុងសង្គមយើងនេះមនុស្សមានច្រើនប្រភេទច្រើនជាតិច្រើនសាសន៍ច្រើនប្រទេស ប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា លោកមិនបានរាប់ប្រកាន់ជនជាតិណាឬសាសនាទេរាប់ប្រភេទមនុស្សទាំងអស់ចែកមកជា 5 ប្រភេទមនុស្សដែលមាន 5 ប្រភេទនោះលោកហៅថា 1 មនុស្សសមនុស្សសោគឺមនុស្សសមនុស្សសោទី 2 គឺមនុស្សសេដេរឆានោទី 3 គឺមនុស្សសពេតតោ ទី 4 គឺមនុស្សសនេរយិកោទី 5 គឺមនុស្សសតេវោដែលមានន័យថាមនុស្សសមនុស្សសោគឺមនុស្សធម្មតាមនុស្សសាមញ្ញមនុស្សសដេរឆានោគឺមនុស្សដេរឆានមនុស្សសពេតតោគឺមនុស្សប្រេតមនុស្សសនេរយិកោគឺមនុស្សនរៈមនុស្សសតេវោគឺមនុស្សទេវតា ហើយបើមនុស្សកើតនៅលើភពផែនដីដូចគ្នាមិនក៏មានអ្នកខ្លះហៅថាមនុស្សទេវតាអ្នកខ្លះមនុស្សប្រែតអ្នកខ្លះមនុស្សនរៈដូច្នោះតើហេតុអីបានជាហៅអញ្ចឹងសេចក្តីនេះនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាបានជាលោកហៅមនុស្សមានសភាពដូច្នោះពីព្រោះអត្តចរិតការប្រព្រឹត្តឥរិយាបថ របស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់រួមទាំងសុជីវធម៌និងសីលធម៌នៅក្នុងខ្លួនរបស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់ខុសៗគ្នាអត់ដូចគ្នាទេអ្នកខ្លះក៏មានការប្រព្រឹត្តល្អអ្នកខ្លះក៏មានការប្រព្រឹត្តអាក្រក់អ្នកខ្លះជាមនុស្សត្រឹមត្រូវចេះមានធម៌សណ្ដោសប្រោសមេត្តាអ្នកខ្លះជាមនុស្សកាចឬស្យាខូខើមឡោះហើយដោយសារទង្វើ សកម្មភាពអត្តចរិតការប្រព្រឹត្តខុសៗគ្នាបែបនេះហើយបានជានៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានឹងលោកហៅមនុស្សនឹងសំដៅទៅលើការប្រព្រឹត្តហើយហៅទៅលើការប្រព្រឹត្តនេះការរបៀបរស់នៅខ្សែជីវិតទៅអនាគតទៅតាមបែបនៃការប្រព្រឹត្តរៀងៗខ្លួននោះមនុស្សទី 1ដែលហៅថាមនុស្សសមនុស្សសោគឺរូបរាងកាយជាមនុស្ស ហើយក៏មានធម៌សម្រាប់មនុស្សមានសិលធម៌សម្រាប់មនុស្សគោរពច្បាប់ស្រុកគោរពច្បាប់ប្រទេសមិនធ្វើអំពើអាក្រក់សិក្សារៀនសូត្រមានចំណេះចេះដឹងខ្លួនឯងអត្តសទ្ធិមកអប់រំទូលមានប្រៀនប្រដៅដឹកនាំក្រុមគ្រួសារបងប្អូនញាតិមិត្តភក្តិអមរៈខ្លាឲ្យគេចេះដឹងផងដែរឲ្យគេបានបរិសុទ្ធហៅថាបរិសុទ្ធិសង្ឃហៈ ចេះសង្គ្រោះសណ្ដោសដល់ភូមិផងរបងជាមួយប្រជាជនដូចគ្នាកតញ្ញូជាអ្នកដឹងនៅឧបការៈគុណដែលនានាបានធ្វើ
lo chỉ môi nâng dương nê hai mà nốt đeo cổ rụp cho bạp sọc cổ rụp cho bạp tê ruột nâu miên phải giáo đo khôn anh phong đo khrom cổ xa phong đo xung cung chiết phong xóm chi mà nốt ruột nâu lơ phục phán đây nê miên xa là thò miên vị trà nạn nhiên phái bị đê rì chán đàn miên thò bình linh cổ rụp cổn dương cua nâng hào thà chẳng bàn hào thà chi mà nốt vừa khó phí sát kê chê cổ rụp cho bạp kê miên dì chi vừa thò miên xa là thò prom tiên thù lo phong xung cung chiết của trời ca trong bàn mà nụ sẽ chiết của trời ca trong bàn krom kru xa có cái trời ca trong bàn mà nụ này ca lạng mình phải giáo đoàn mà nụ tu tư đôi chân này mà nụ bẹp này hai đơn kỳ hạc thà mà nụ sạ mà nụ sao rụp riêng ca chìa mà nụ miên sẵn là thoa chìa phì xe ra xa sẵn là pram cổ rụp cho bạc sọc tê chìa đàm nâng rụp riêng ca chìa mà nụ can thoa xâm rạp mà nụ ca và bật đôi chìa mà nụ bẹp này chuộc việc sân là à nà cột tới còn nữ tạc cát mà chìa mà nụ hình chẳng đá vì bố kê bán sang đàm tuân thôn thiến xâm rạp mà nụ hơi kê đàm bút ở cát mà chìa mà nụ hâu thà mà nụ sạ mà nụ sạo tì bì lục hâu thà mà nụ sạ đê rì chàn nào rụp riêng cài chìa mà nụ mên cơ bần tay ca và bật nâng việc đôi chìa sạch đê rì chàn sạch đê rì chàn cứ chỉ sát đài xâm đau từ lơ nẹ mình đăng côn mình đăng tô mình đăng khó mình đăng trâu khuyên sự chi và thoa mình chế cổ rụp nẹ đột tí hai đôi ca vùng vinh vùng vòn đôi mô hạ bật băng rì ràng chi mà nụ đài mình cũng nịch cực khlay hai có chi mà nụ đài mình sâu miên ca bì chà rà na chế cực chế ả nịch ả sô sân đo sông cổ đo nẹ đợt tây lời mà nụ sẽ đề đề chán rụp riêng cài chìa mà nụ văn tay bà bật thoa đô sát đề đề chán sông bay bà bôn côn khuôn anh có vay thơ bạp rưu có bà bật ả nà cha rưu có bà bật ẩm phơ lầm mộp ẩm phơ đo lìm mộ hai chì môi mệt đa bay đa có mần đăng côn mần đăng tô mần đăng khó mần đăng trâu bà bật hạ đô chìa khuôn anh nâng chìa sát đề đề chán ruột nơi khó nông sông cung chìa môi nâng kê đáy bắt nạc khó nông chất khá miên bàn sẽ kết đầy sọc khá miên bàn sẽ kết đầy sông ngọc mình bàn sao dự ả rộng sạp bài khá nông niêm chìa mình đủ tế sao dự ả rộng sạp bài tạm bẹp đôi khá lôn ánh nâng chìa sát đầy để chàn chẳng mình miên sẽ kết đầy sọc xâm rạp khá lôn lời mình nụ bẹp này ánh tên bà bật ẩm bơ ở cọp xên xên chìa bì xếch cư ẩm bơ rầm mờ lkun mình đăng kun đòi ca mô hạ vùng viên bật băng mô hạ này chỉ cường nôm sát ai từ ca chỉ để chàn bởi tô sát nôm ai từ nửa ruộng bởi lô phẹt nôm ai cả chỉ phèn rụp riêng ca chìa mần nụ bởi bật thoa ạc rõ mần nụ dưỡng tàn chê bởi cổ bẹp nụ đây bởi tô bởi cổ bẹp nụ thả đô chỉ sát để chàn bần tài ca bởi bật ở bộ bởi cổ bẹp nụ còn nâng ai phòl là tập phòl đã chanh tớ cứ lập bay kê chứ mô đối chí sát đề đề chán đài hói ăn à cột tớ nâng bàn tự chập cầm nát cao chí sát đề đề chán vinh vì bước tùng vơ nâng ảnh tạ chả rắc đèl kê cầm phông tại bà bật nốt bây đôi chê cầm phông tại sang phút xâm rạp ở cao tớ chê đề đề chán ốp bà mà rương khlay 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 nơi khôn ông bà bật sá sá nà dương này khôn ông rương ca lây dạ cần này phát đây bà bôn pin nè đà riêp ca hói mần miên côn xó nốt mà đài khmer khách đạch bùi cơ tờ rô srei khmer mùi tiết dù mà thua chi bà bôn trong ai con đang bay bàn chào đang bay to bùi nơi bê đài bà bôn kroi nâng trông có bà bôn đàm nó vừa miên chất chân này nâng khơi nhìn thả bà sân chìa kê miên con trọp xâm bạch tầng ó nâng thả lẹ tờ lưu cần đạp đài kê đâu chứ nè ca chân này chân yên đi nâng ca lang nâng nông dân đàn chất ọt bàn kết bị chà rà nà chong ru chong sọc chạy khá nìa chạy xì kê đầy sọc đòl khá nìa đôi mà nụ lại cầm nật bay đôi chì sát đê rè chán con nâng chanh màu sát đê rè chán đôi chì chạy chma chì đàm đè tàn tay chân nàn khá nìa đòi xa bàn chùm nây à hà mân xa mà khá nìa anh chăng thức ấy lớn niêng nâng ca chật chân nàn chong chân nìa nì kì có thật thua thân năm đam bay tùm lẹ qua ở kì khlad kê nâng bàn trọp xâm bát tờ lửa côn bà đồ chứ nó thua chỉ là bạch luông luông bao bình cháu niêng ai niêng ôn niêng ôn hộp thân năm này tớ đang bay thay ra xa co thay ra xa sọc của phim chân tớ niêng nó ọt đắng có không hộp thân năm nâng tam kê tì bẩm phót cư kê tùm lẹ co luôn anh
prom tiang kat chi chum ngư chư krom kriya ra hốt đol slap tư. Niêng đàl miên kum nất chi niên ni, chia bát kum kuôn, đòi xì kê đây chả nàng kát lang nực nông khuôn nô. Niêng nâng anh ban đạ thân năm tùm lẹ kô ai kê slap bì nè tư. Tư kát chi sát đê đê chá nà lưu bà tiền cứ tư kát chi sát chma nà lưu bà tiền nâng. Nê hỏi. Có bố tài tung vơ ạ krọ rụp riêng kai chi mà nô. ប្រព្រឹត្តធម៌ដោយដេរិឆានបានខ្លួនឯងអស់អាយុពីមនុស្សទៅក៏ត្រូវការជាដេរិឆានផុតពីសត្វឆ្មានឹងហើយក៏ត្រូវការជាសត្វមរឹកនៅក្នុងព្រៃតទៀតមិនដឹងថានៅពេលរយៈពេលប្រមាណខែប្រមាណឆ្នាំនឹងរួចពីកំណើតនោះក្នុងពុទ្ធសាសនានេះមានរឿងរ៉ាវបែបនេះយ៉ាងច្រើនមនុស្សដែលបានកើតជាមនុស្សហើយប្រព្រឹត្តខ្លួនធ្វើជាមនុស្សដេរិឆានហើយក៏វិលកំណើតទៅកើតជាដេរិឆានវិញយ៉ាងច្រើន មានសិទ្ធិមិញមិនជ្រះថ្លារឿងបនរឿងកុសលជាបតិចប្រមាទផ្ដាសាដល់អ្នកដតីកាទៀនប្រមាទកាទៀនដល់ចាស់ប្រធាចាដល់អ្នកដតីរហូតដល់ជេតេះតំណេះតេះដៀលដល់ពុទ្ធទេចេះតែជេប្រពុតមិនជ្រះថ្លានឹងព្រះសង្ឃសាមណព្រាមជេរហូតមិនបានធ្វើបនសន្តានក៏ខ្លួនអស់អាយុពីមនុស្សនេះទៅចោលទ្រព្យសម្បត្តិអស់អលិញដោយទៅអត់មានជាប់បនទៅតាមខ្លួន អត់បានមកកើតជាមនុស្សដោយអំពើដែលខ្លួនឯងនឹងប្រព្រឹត្តតែអំពើបាបដូចជាសត្វដេរិឆាននោះក៏ស្លាប់ទៅទៅកើតជាសត្វសណក់ដែលយើងហៅឲ្យងាយស្ដាប់ទៅថាសត្វឆ្កែនៅក្រមផ្ទះហ្នឹងហើយក៏នៅតែប្រកាន់ហួងហែងដោយការដឹងជាតិជាប់ជានិស្ស័យមកហ្នឹងនឹកថាអញហ្នឹងជាសេដ្ឋីតដែលនៅក្រមផ្ទះហ្នឹង ក៏និយាយប្រាប់កូនថាអញនឹងជាសេដ្ឋីនឹងអញនឹងជាឪពុកឯងប៉ុន្តែនិយាយក្នុងនាមភាសាជាសត្វឆ្កែកូនវាស្ដាប់អត់បានថ្ងៃមួយប្រពុតយាងបានបាតកាត់មុខផ្ទះនឹងឧបនិស័យធ្លាប់សន្សំមកជាបតិចផ្ដាសាដល់ព្រះសង្ឃអង្គសាវៈដល់ប្រពុតដល់អីវានៅជាប់កប់ជ្រៅក្នុងសន្តានចិត្តមិនងាយរបេះចេញរួចអីសូម្បីតែការជាសត្វឆ្កែក៏នៅតែនាំយកអកុសលនឹងទៅជាមួយ ឃើញប្រពុតកើតសេចក្តីមិនជ្រះថ្លាឡើងស្ទាក់ផ្លូវព្រះអង្គទៅព្រោះដូចជាការជេរព្រះអង្គអញ្ចឹងថែមទៀតបានប្រពុតជាងអល់ថាណែលោកសេដ្ឋីពីជាតិមុនជេរតថាគត់ខ្លាំងនឹងហើយបានមកកើតជាសត្វឆ្កែហើយឥឡូវមកជេរតថាគត់ទៀតហើយតិចទៅអាវិជ័យថាអញ្ចឹងសត្វឆ្កែនោះស្ដាប់បានយល់ដឹងក៏ភ្ញាក់ខ្លួនថាអអញពីមុនអញមនុស្សតាឥឡូវអញមកកើតជាសត្វដេរិឆានឆ្កែនោះ ក៏ខ្លបស្លឹកតិចខ្លបក៏ទុយរត់កិច្ចចាញ់ពីព្រះអង្គទៅនេះលើកឡើងសបង្ហាញឲ្យឃើញថារូបរាងកាយជាមនុស្សប៉ុន្តែប្រព្រឹត្តដូចសត្វដេរិឆានគេហៅថាមនុស្សដេរិឆានហើយច្រើនតែអនាគតទៅនាំឲ្យទៅកើតជាសត្វដេរិឆានវិញពីព្រោះយើងកំពុងតែសន្សំពិន្ទុសន្សំពូជដេរិឆានតែគ្រប់គ្រាន់យើងអាចទៅបានចេះនៅក្នុងសាសនាពុទ្ធនេះមានរឿងបរោះម្នាក់ទៀតបានជួបនៅពោះថ្លាន់ ដេកនៅលើដំបូកនឹងឡើងស្គមស្គាំងក៏យករឿងនឹងទៅសួរដល់ប្រពុតប្រពុតក៏ថាពោះថ្លាន់នឹងមិនទៅណានៅដេកទៅលើដំបូកនឹងគាត់ជាសិទ្ធិពីជាតិមុនដែលគាត់មិនបានជឿបុណ្យជឿទានទេគាត់កប់កំណប់ទុកដោយសង្ឃឹមថាអញកើតឡើងអញនឹងកាយកំណប់អញទៅអញនឹងធ្វើជាអ្នកមានទៀតអញ្ចឹងគាត់ស្លាប់ទៅដោយសារគ្មានបុណ្យ គ្មានកុសលនៅក្នុងខ្លួនមានតែអំពើបាបមានតែការប្រកាន់ហួងហែងនឹងនាំឲ្យគាត់ទៅកើតជាពស់ថ្លាន់ដេកនៅលើកំណប់ទ្រព្យគាត់ហើយកំណប់ទ្រព្យនឹងគឺនៅក្នុងតំបូកនឹងឯងបានជាថ្លាន់នឹងស្លាប់ទៅមនុស្សគេចង់ដឹងគេទៅគាស់ទៅកាយតំបូកនឹងមើលឃើញកំណប់ទ្រព្យមែនធ្វើឲ្យមនុស្សក្នុងសម័យកាលនោះអ្នកណាមិនជឿព្រះពុទ្ធសាសនា គេនាំគ្នាបែរមកជឿឡើងក្រឹកក្រឹកក្រឹកក្រឹកហេតុនេះហើយបានជាពុទ្ធសាសនាផ្សព្វផ្សាយក្នុងសម័យកាលនោះគេកំពុងតែមានសាសនាដទៃព្រមទាំងលទ្ធិគ្រូ 6 ផងគេនាំគ្នាបោះបង់លទ្ធិផ្សេងៗមកកាន់ពុទ្ធសាសនាដែលមានហេតុផលគ្រប់គ្រាន់ល្មមនឹងអាចមនុស្សទទួលយកបានហើយក៏គេធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសទៅឲ្យថ្លាន់ហ្នឹងមានរឿងផ្សេងទៀតមានអ្នកខ្លះស្លាប់ទៅក៏ទៅកើតជាសត្វកណ្ដុលកាយរូងដេកជាមួយកំណប់ទ្រ
ីមួយទៀតដែលបរោះនោះបានឃើញដែរ
Tâm rây nâng skôm kủa prâng hơi mọt hô chiêm là há cư tâm rây cho khăm kim bà la xí. Đó là bà la nâng vừa mốt mọt hô ta chiêm chăng tớ. Chứ ngọt tham mạch kô viên mình tử xí. Sẽ lạc chơ chùm nay xây xây mạch kô mọt xí ta bà la ôi mốt mọt chăng. Do rương nâng tử xua bà rác bàn bà ông xâm đánh prạm. Tha mạng nô nê, kà lạc bìa tay tạ mau chì nẹ chùm rác ở đây ở kì. Bạn tay mình bàn bà căn dọc cho bạp chì thùm tê. Mình bàn bà căn dọc phép dụt thì thò chì thùm tê. Cứ nà nà ai lối cứ tay đã ai nâng chì nè. Mà lo hai lẹ bong sân là thò, lẹ bong krat krom cho bạp châu tầng ọ. Bàn chì mạng nô nê bà bật một bơ khó. Chùm chùm đòi ca vùng viên mình ca vùng viên nâng trọp xâm bắt. Mình miền ca phì chà ra nà bây đô chì sát đê rì chàn đô chì nó. Kết tè thua giang nà ai tà chì nè, ai tà chì ad buộc luôn anh. Bạn chì mạng nô nô sạp ọ, ả dụ bì mạng nô nê tư bần xoal tục nơ tè phiếp kê nỉ dây đàm ạ kô xoal côn vị bát. Làng kà krok kê nỉ dây mình là ọ giang chàn hai kò bàn tè chạp kòm nát khôn nông nô ruộ. Ọ kà lưu kò mò kà chì prét ọ kà lưu. Hai kò mình toàn ọ bà bà kàm bàn mò kà chì sát đê rì chàn nê. Ất ác xì ấy cao rô bọt lọ rô bọt chân anh đã tới vì tớ chỉ khá đạo vô vì tớ chỉ cao trì chùm ngư anh chè anh cho. Thưa ai sát đầm rây nó hộp bàn tay bà la mà một cốt. Nhưng chẳng bàn chỉ sát đề rì chán đi hộp tay bà la. Nê hai cô bố tay ông bơ bạp đẹp luôn bàn mà cao trì mà nụ mà đón thưa ông bơ bạp. Hai tớ lọc tư vĩnh tư cao trì sát đề rì chán rộp rồi rộp bọn rộp mơn chiệt anh chẳng tư. Mình nghe bàn mà nụ vinh. Mình đã bảo vệ ẩm phơ đôi chí sát đề rì chán, đôi chí nè, to từ mốc nâng từ ca chí sát đề rì chán. Bạn chí khăn ông sát sàn ní, cầm nọt thả, mình đã sát đề rì chán nào. Tị bây, kì hạ thả mình đã sắp bệt tàu. Mình đã bệt, rụp riêng cài chí mình đã mên, cơ bản đề bảo vệ, khăn luôn nâng đôi chí bệt. Bệt cứ xâm đau từ lờ, khăn ông tí ní cứ xâm đau từ lờ ả ba dì cả sát. Bị bố phát tạm bất nẹ đại xa lập tư. Các cầm nào thầm ấy mình toàn hạ thờ lọ ạ cọ tế. Bị tạ rư bệt tạ chứ sang sạc rật nâng. Còn tại nẹ xa lập tư các cầm nào thầm ấy. Vẫn tại nơi khăn ông tin ấy. Cứ xâm đáy tư lưu ạ ba dì cả sát mà giáng. Đại kia hạ thờ bệt đáy cứ các láng đòi xa ổng phư bà bà căm rồi bọc luôn. Chứ cầm nào khóa khát. Bà dương nị dây nơi lưu phục phán đầy dương ní. Cầm nào nâng nơi lưu đầy dì mô dương đáy. Vẫn tại mình miên rụp riêng cái. Bất bà gót đôi chì mạng nụ dương tế chìa tì xa mên là cái. Đại dương tàn hàu ở nghề dù lô tất thà. Chìa cầm nào bà lân. Chì miên bà lân rù nơi lưu đầy dì mô dương đáy. Vẫn tại bà lân nụ bà lân rôn căm. Mình bàn sao dò rôm chì sốc tê. Chì tục lùm bà đôi xì đầy xe rê khliên. Chẳng bạch nông tin thì cứ xâm đáy từ lưu sát mà bạp để chạp cầm nát từ lưu phục phán đầy dương chi cầm nát bởi lưng chẳng thử cho. Rồng tục lùm bạ đăng tập vì khóa khát chùm nay à hà rô hô. Hay khuyên bàn bèl sạ, khuyên bàn bèl sạ đà rô ta hôp mình cổ bạc lạ. Mình mọt bàn rôn cút một chùl khá tiết tư có rồng tục lùm bạ đà lứt tu chiêm cầm rồng sạ sọp mô để mô đòi ẩm nạch căm xênh xênh. Mình nụ, đại từ cao chì bạch đòi ca lôp luôn. Trong bàn và bật nơi ông bơ hạ đôi chìa khuôn anh nâng cập bông tạc khoa. Vì bố tạc ca nà lộp luôn trong bàn khăn hạ đôi chìa khuôn anh cập bông khoa. Cứ chìa mà nụ cập bông tạc đàm bụi khoa. Xâm đau nơi khôn ông xung cung xâm đau lưu mà nụ nà đàn mình chế bài anh chai xì cái đầy sóc đol kê ở ru. Từ lùi, từ chọ, từ plon, cả chọ, cả trẻ, dô rồi bọ kê, xông bay mà chạ kê. Chư mà chắc kê chong bàn đai. Kê đua lập ngà kroi thị lạc bì lơ mô tô. Bao khuôn nâng plâu thân nol trâu lan cân trâu mô tô. Pia trâu sà lọc bạch bà l kru thân nạ rong tục vi tình nia giang nà. Kô ọt khoa l xâm khán kịch giang nà ao y tay bòm pinh. Nơi xì kê đây trâu kà rà bọc khuôn bàn. Chô chất chọ chô chất lua chô chất plon. Tạ đàm bèh dô kì rà bò nẹ đổ tây. Kê tục ảnh tạch tui lua bèh lua. Kênh cập lập khôn trong tà ban rồi hôn. Bà cô là bẹp này. Hạ đôi chì mình toàn cực nơi tà khóa. Nê hai chì xa nhà thà. Chì mà nụ sạp bè tao chì mà nụ bẹt. Cứ bà bật âm bơ tà lùi tà chọ tà trong ban lộp luôn. Đang bây tình châm cập bè. Mùi đôi chì mình cực mình cực ăn xó. Ban chì lúc nè bạch bò rà tế thà. Cập bè rà bò mà nụ. Cái mối xí ọt chạy tế. Vẫn tay mà hai chữ ta bỏ mà nó cứ không nên lệch đạc.
មនុស្សយើងមិនមែនត្រឹមត្រូវការចង់បានតែមួយចំអែតមកសុខមកស្រួលសម្រានមនុស្សដើម្បីសោយអារម្មណ៍ជាសុខក្នុងសម្បត្តិជាមនុស្សនេះឡើយគឺមនុស្សចង់បានលើសពីការបរិភោគខ្លួនឯងចែកអ្នកដទៃក៏មិនអស់ទៀតហើយក៏នៅតែចង់បានយ៉ាងច្រើនចង់បានរហូតដល់ខ្លួនឯងមិនបានចាយរបស់ទៅនឹងស្លាប់ចោលទៅវិញបាត់អស់តែញយនឹងឯង គឺការចង់បានដោយគ្មានព្រំដែនមិនបានគិតពីជីវិតរបស់យើងរស់នៅតែប្រមាណឆ្នាំទៀតយើងនឹងស្លាប់ចេញពីភពផែនដីហើយរបស់ដែលយើងបានមានច្រើនប៉ុណ្ណាក៏ដោយបើយើងមិនចេះបែងចែករំលែកកសាងធ្វើជាសម្បត្តិផលសម្រាប់មនុស្សជាតិសម្រាប់ជាប្រយោជន៍នៅលើផែនដីនេះទេទោះបីយើងមានបានច្រើនប៉ុណ្ណាយើងស្លាប់ទៅវិញបាត់បង់កេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសបាត់ស្ងាត់សូន្យគ្មានបានបន្សល់ស្នាដៃអ្វីទុកសម្រាប់ សង្គមជាតិមនុស្សជាតិទុកឲ្យគេសរសើរទុកឲ្យគេលើកឡើងពីគុណសម្បត្តិក្នុងពេលជំនាន់ក្រោយអីគឺគ្មានទេដូច្នេះមនុស្សដែលចេះបែងចែកកសាងចែករំលែកជួយសន្តោសសង្គ្រោះដល់អ្នកដទៃអីនោះទេមនុស្សនេះស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅគេនឹងមិនសល់ទុកកេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសរស់នៅសម្រាប់មនុស្សជាតិដែលណានាណាក៏គេចង់បានដែរញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជីវិតរបស់មនុស្សរស់នៅមិនបានវែងឆ្ងាយយូរទៀតទេក្នុងម្នាក់ម្នាក់ លើស100%ទួចភាកច្រើនមិនបានមរយផងឥឡូវយើងបានបរិភោគបានប្រើប្រាស់អាយុយើងជាងពាក់កណ្ដាលហើយនៅសល់បន្តិចបន្តួចទៀតតែប៉ុណ្ណោះយើងនឹងអាចឈានចូលទៅកាន់សេចក្តីស្លាប់បានជាប្រពុតត្រង់ឲ្យចេះចែករំលែកសេចក្តីសុខដល់អ្នកដទៃចេះគ្រប់ចេះល្មមហើយបើសិនជាយើងរកបានដោយសុចរិតយុត្តិធម៌ត្រឹមត្រូវល្អប្រពៃជាសមា អាជីវៈការចិញ្ចឹមជីវិតនឹងប្រកបដោយធម៌ក៏មិនជាបញ្ហាប៉ុន្តែចង់បានលោភលន់ហើយទៅធ្វើអំពើបាបកម្មមានឆក់កេងកឹបបេះយកពីអ្នកដទៃនោះហើយដែលហៅថាកំពុងតែសាងធម៌សម្រាប់ប្រែតមនុស្សរស់នៅក្នុងសង្គមមនុស្សដូចគេដែរប៉ុន្តែទៅក្បែរគេគេប្រយ័ត្នគេខ្លាចថាដូចគេឃើញប្រែតមកក្បែរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានគេហៅថាមនុស្សបែបនឹងរស់នៅក្នុងអារម្មណ៍ក្នុងចិត្តគំនិតនឹងមានការប្រព្រឹត្តដូចជាប្រែតអញ្ចឹង
dương ấy tới khơi miền cái vô miệt bạch mà ao đam bay xạ chặt dương nắng chôn ca chỉ ca nỉ mật chỉ ca xạ chặt rồi bỏ bộ mà chả miệt bạch đại ca tới chỉ prai thôn hành thay ra xa bồ ran tha bởi dương mạ chặt tôi vô miệt bạch nắng dương cho nên là slap tới ca chỉ khmau prai thay ra xa miệt bạch nắng vẫn tục ở kế mà ca chỉ mình mà đòn nơi không Samai put the car, for ombre in the pin, take it by chai, no pretty, the satan from by the call, you to call sang, but yet they be chop took. Pay no mean cane at high home, pretty, no high to bon ho high, from pulling I chop to bon madong, but pulling I chop to bon madong. Jay manet cocot, nom cone, tow chimui, nom cone, basa, tow to bon. Ta chip a day the bock got munchia tala chip, a tip padasa, kang ta, to bon a chimui, nung manu. Để sắp từ hào cho chân màu chân bàn bọn ấy thôi cho mùi mùi nụ rút bàn miền phải giàu hai cột vô đồ chân này từ mà cọng khả nha cột từ hai kê nẹ thôi bọn từ mà cọng khả nha kê đó là bê sắp riêng khá luôn từ nẹ thôi bọn bàn mà cao chì mùi nụ hỏi loan hai khá mà cao chì tê và đà đôi chì dây nâng hai con con và xa cao chì tê và bọt tê vệ thì đà ri ai ta nâng bạc bụi cót có mà cao chì prét nâng lợi đầy nâng Ngày mùi bệnh ca sập bạc đại trị xa vẹn phụ phụt dương cơ bông thầy xâm đánh thọ tê xa ná tê và đá có cho mà xa đáp prét của mau khó bái. Bệnh ca sập bạc lúc cho ngất ôi mưu khơi nhìn khả nế, tê và đá khơi nhìn mà nụ khơi nhìn tê và đá khơi nhìn prét. Nơi bên nô hai bàn prét nụ phí nhạc luôn thả ơ, anh mình sẽ cái đầy phẩm mát ná. Cả chi mà nụ hùng kê đại phụ phụt một bữa, cọ bàn mà cả chi prét ở lấy phụ phụt khôn anh kê bàn tờ than xua. Cả chi tê và bọt tê vẹn thì đá hỏi, xa đài khôn bạc phụ quạt ná. Còn luôn mà chất chương bệnh ca sập bạc lực đại xôn ra thả bọn ngó, khi nhóm bọn ngó riêng, khi nhóm bọn ngó khó hơi. Bà xanh chứ khi nhóm bọn ngó bàn cao chìm mà nụ khi nhóm bọn ngó lên phẩm mát ca tiên nẹ đồ tây hơi, lên mưa nghe nẹ đồ tây hơi. Khi nhóm bọn ngó riêng hơi, nè,
ព្រះពុទ្ធគោនខ្ញុំព្រះអង្គការជាទេវបុត្រទេវតាអស់ខ្ញុំព្រះអង្គនឹងបពុមកកើតជាប្រែតខ្ញុំព្រះអង្គរៀងឲ្យតើបានទៅមនុស្សខ្ញុំលែងធ្វើអំពើអាក្រក់នេះហើយគឺជីវិតបដិសារីមួយដែលគាត់ស្ដាយប៉ុន្តែអ្វីដែលដឹកនាំគឺការប្រមាថការទៀនព្រមទាំងសេចក្តីលោភលន់និងទ្រព្យសម្បត្តិអីជាដើមដែលធ្វើឲ្យមនុស្សយើងភ្លេចខ្លួនប្រព្រឹត្តដូចជាប្រែតបានទៅកើតជាប្រែតគេហៅថាមនុស្សសប្បាយតោជាទី 3 ទី 4 គេហៅថា
miên chất khăng chất khô khư khoa thò mê ta dần đau pra bật này bật tiết đây đây bật tiết chương chương bật tiết vay vay cặp chạc ai ta kê xung co thả anh nâng khăng anh nâng bật cài bần tay ti bầm phát luôn anh bật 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 kê nẹ đầu tí kê mân đã sao thả bật cài thế cứ kê xóp kê khlát đôi chi kê khlát à xê rơ bư rư kê khlát lì mũ anh chăng kê mân chong đá có bài bần nạc luôn chong ai kê cổ rộp thả khluôn bật cài khluôn khuôn bá mân kết vô bật cài vô thoa khuôn bá mân đã khluôn thế bài tì dê tì chê vô thoa khuôn mân đã khluôn đôi chân này hai mân nụ bẹp nì chân tầm miên tô sạ khăng nâng nâng khluôn đại tô sạ nâng ô tiên ai tử ca nông nổ ruộng bị bố tô sạ nâng cư chia cầm lăng này đây có đai cả hai trên mau chia ca và tu sả rai hai mân nụ thể khăng mua mang miên mộc cả hôm nay chia sẻ nhà đôi chìa lương nổ ruộng lăng mà đột rùl mân nụ này trời quay đông trời cặp trời chạm mình sko là bốc mình sko mà đai mình sko bong mình sko ôn mình sko con mình sko chai đại bộ bật đô chìa khôn ai nâng chất chê ta khá đai chê ta cả hai mình ban đà tu là rong chìa sọc chìa sọc tê đôi cổ bông ta chê nè khôn ông nổ ruộng chăng hồi ta khá đai khăng nà hiên vay hiên cặp đột tia ra hốt đó là hiên tăng sầm lạp khôn ai chết có sang tờ miền ca bà tu sả rai bẹp này hai đèl hai thả chim mà nốt đèl miền lẹ cả nạ chả rắc muối tô sạ nơi nâng khôn tràn chìa mà nốt bà prất mpơ à khó bà prất mpơ khá đai cả hai đô chì sát prét à sát nà ruộng chăng à nà cốt tên nâng tên nà ruộng chạy sát đánh đôi chả chìa ta sả trâu đau tờ xếp cúp nâng tê bà toát hiên bà prất mpơ à khó khó chôm chôm dô bà bây đa khôn ai tất đạc nông cục ngờ ngất hai tờ sầm lập và bay đa khôn ai đam bay trop sầm bắt đam bay lang vô lang sạ ti bầm phốt nơi ẩm pơ nó khôn ai nâng lập tư rong túc rong tu nơi khôn nô rũ nè đau xa tai tùng vừa khó và bật mình qua côn tu khó trâu đôi chỉ mật tờ bên tờ cạ thưa ba và phục thưa ba mặt đài ti bầm phốt khôn ai có tờ ca khôn nô rũ nơi đài đôi chân này mình nô bẹp nít kia hai tha mình nô sinh nề gì cáo rù riêng cai chỉ mình nô có bàn tay to từ mốc nâng tờ ca chỉ nô rũ với phước và bật thọ đôi nô rũ ai mà nuốt trong cõi mà nuốt ti pram này cứ mà nuốt đài chi tê và đà hai tham mà nuốt sập bài tàu rùa riêng cai chi mà nuốt có phần tay bập bật thoa đôi chi tê và đà miền thoa sơn đào miền thoa sơn cua sơn thia xây lẹ chạ kẹ panya miền sơn thia che thưa bon sơn tiên hai miền panya miền ca chạ kẹ lẹ bong bàn trọp sầm bát hai che bàn chay nơi dịch đầy sóc co sang đôi chi cốt đôi chi sả la thanol spin sả la riêng mình tì pe chạy tiên đòi nẹt cây cro cầm sọt tu rồi cốt ao kê ruột nơi con ông sùng cung nâng anh ban phải giao pra pi khuôn bong ôn côn chay co sả lanh co cho chất co ăn đất co xấu mình nuôi nên miền chạ đầy da thoa miền mê ta miền sả pram phải chăm nơi con ông khuôn rúp riêng cai chi mình nuôi phần là miền chất ăn đất nẹt đầu tây đôi chi tê và đa mình nuôi bẹp này hai cà bập bật tự tu là rom chỉ sóc đôi tê và đá anh na cột tới còn nâng bàn từ phần cao nông than xua chỉ tê và đá tê và bọt chẳng đá bán lột hai tha mà nô sợi tê vô cứ chỉ mà nô tì pram chỉ cứ chỉ mà nô rùa riêng cai chỉ mà nô bàn tay và bật thọ đôi tê và đá cứ chỉ mà nô tê và đá sa tha vô ở lột này sa tu sóc bờ bờ sợi chẳng lại mà nô nâng nông sung cung nên miền pram bập hết đôi cà ri bờ bờ đôi chân này anh hai bà sân chỉ dương đáp bàn bị chà na tha ta dương chọn thua chỉ mà nô bẹp na chỉ cà bật na bơm mình ban chi mình nuốt sợi vô thế có sống ban chi mình nuốt sạ mình nuốt sao rub riêng cai chi mình nuốt miền tật chất lo sầm rạp mình nuốt từ ban nơi sực đây sọc chầm ran đòn khuôn phong đòn cầm cua sa phong đòn sùng cúng chiết phong à sai hết này hai tu này ti cách cà rập bập bút tơ sa sna ôm rum mình nuốt ở che miền thọ sơn đó sơn lánh nâng cà yục yul khnhi prom tiếng co sang chi phải giáo sầm rạp mình nuốt sợi chiết tu từ sông ao chun chiết khmai dương tầng ao khnhi tầng bát song tầng cơ ho miền cà sa hạ cà khnhi rộm riêng và bật sau chế rất can dục thọ và bút đang bay nòm mía kia và tế Campuchia ban sóc sân thịp hiệp to riêng tư tu lập rộm cùng khuyên và cả nà thma phiếp xong thoại bà bò bà kênh bò đó xong đạch bà xong khuyên dụ xong thoại bà bò đó xong đạch
ព្រះបរមនាថសិហមុនីសូមជូនពរជូនជ័យដល់សម្តេចទ្រង់អាយ្យដំលោកជំទាវប្រមុខថ្នាក់ដឹកនាំជាតិនិងមន្ត្រីរាជការគ្រប់ក្រសួងគ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់និងពុទ្ធបរិស័ទទូទៅទាំងអស់ឲ្យជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើនកុំឲ្យមានជំងឺឈឺអពាធបៀតបៀនកាន់កិច្ចការងារអ្វីឲ្យកិច្ចការងាររបស់បានសម្រេចជោគជ័យរួមជាមួយនឹងសេចក្តីសុខអាយុវែងតរៀងទៅការថ្លាថ្លែងសម្ដែងបន្តទេសនាសន្មតថាចប់អីវង